Удмурт Википедилэн ньыль гинэ администраторез. Огез соос пӧлысь улэ но дышетске Алнаш ёросысь Ӟатчалан. Андрей Рябин удмурт Википедиез узырмытон бордын тыршись тужгес егитэз ӧнерчи. Кык ар талэсь азьло статьяос гожъяны, тупатъяны кутскиз, али нош кивалтӥсь чотын ини. Гуртъёс сярысь гожъяй, писательёс сярысь гожъясьёс. Например, гурт сярысь гожтӥ Шадрасак Кибья, Варзи-Ятчи сярысь, Ӟатча сярысь дополнить кари, будэтӥ кӧня ке. Википедия со нырысь ик ивор люкан, шедьтон амал. Кулэлыкез туж бадӟым. Удмурт люкетэзлы но кулэяськон вань. Но туннэлы сое статьяосын узырмытон бордын 20 пала гинэ адями тырше. Со туж ӧжыт. Отын туж трос уже со адямиос уг тырмогес, со уже пыртӥськон понна туж трос, наверно, кароно ӧвӧл отын. Ваньмыз, ну, администраторъёс, опытный участникъёс, ваньзэ сое вера, ну, дышетозы отын. Янгышъёс кариське адями, наверно, уз луы со понна, адямиос отын. Ваньмыз дась юрттӥськыны. Алнаш ёросын ик удмурт Википедия бордын тырше Андрейлэн чыжы-выжыез, «Алнаш куара» газетысь корреспондент Елена Рябина. Егит журналистлэн пусъемезъя, финн-угор калыкъёс куспын пӧртэм ӧръёсын вожвылъяськон мылкыдъёс шӧдӥсько. Википедиын но со вань. Дарт ӵошатскон котьку но азинскыны юрттыны кулэ. Со понна ик выль вожвылъяськон но ялӥське, статьяослэн лыдзы мед йылоз шуыса. Соос уг будо, соос кулэ. Отын конкурс между финно-угорскими Википедиями мынэ, шуом тазьы. Ну, со ӧвӧл, чтоб сыӵе прямо конкурс, но со неофициальный сыӵе вань. Соревнование кадь. Ну, со всё равно вань. Даже любой мероприятиосысен собере верало, а таос та мында гожтӥллям, а таос та мында гожтӥллям. А удмуртъёслэн кӧня вал вить ар талэсь азьло, со мында ик али но, со как бы уг будо. Вожвылъяськонлы йылпумъян гужемлэн кутсконаз лэсьтозы, быръёзы тужгес трос но тужгес усто статья гожтэмъёсты. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.